turabashamba yaratwaje kuduhenda ngo turabashamba ngo Hanyuma- harazingana gusa ushatse tuvuge rusehaba ninka mu giswahili twogishiramwo mwizo mvugo nyene ni gutereye rusehaba ni rubebe wagonjwa Twakweze kino kiganiro dukoreye hano hantu ugishiremo ubushobozi budasanzwe abantu bazobacakire neza turashaka commentaire z'umuruturutu uzo tugana zo tugire neza tusatirize nge gukora biza byagera amen ubugira kandi Buja News ivuye Bujumbura gushika Makamba n'urugendo utari rworoshe bamwe ngo duce mu rukono abandi ngo duce bururi abandi twabuze shwa mugabo abandi ngo turi mu gihe c'impera y'umwaka uduze hari yanyi hari amaksida menshi mugabo twarindishije turaduga ubu turi imakamba indani ikitugana sikindi abakomediye benshi dufise ubu mu Burundi wacu bava Makamba ari impano nyinshi z'abaririmbyi nibagiye mu kombozi hari hose tutibagiye n'umuhisi umukomediye akakutaba Imana vuba cyane ari we Bakame ahari hose Imana imwibukiye turi kumwe na Yared Wanyange sijya mbere muri mubonye ndazi ko muramuzi atandukanye muga kuri Buja News TV yacu ikorera Bujumbura ni jya mbere tumutumye ko abatamuzi yo twidondora uvuze ko kuri kuna Yared Wanyange ariko si Yared Wanyange muri kumwe ni team Yared Wanyange hanyuma ikintu ca mbere noshimira Imana yuko intumbero turiko turayishikako intumbero kwari kuguma ngaho Makamba kugira abanyabujumbura tubazana Makamba urabona rero muratanguye kubuza aha rero hasigaye yuko abo hanze nabo tubazana ngaho Makamba ntabari twe tubasangayo abari bo baza hanyuma je nitwa Yared shimira Imana bazi ku izina rya Yared Wanyange turi kumwe na team naho idakwiye hari abafatiriwe ko ari ku munsi w'Imana ariko turi kumwe na pasteur pasteur kwanza mbere ko tangura igano dusabe amanza dushimwe mu biganza vy'Imana no gutangura gusenga mu wundi Imana twayisize imbere hama reka tumanze dusenge turagushimiye ko kibirengeye kizima kuntu wemeye ko rishika kwisa turi bazima hari abantu benshi bapfuye ariko twebwe no nimbabazo tugiriye none Kristo kibirengeye kizima turi hano turi mu kiganiro ariko turakweretse papa mu ijuru kiganiro tugiye tutangure urabana nacu uratuzigama wongere tugwanire muri vyose ibisiga twebwe twerekana abandi bagiye kuraba kino kiganiro baze bakirabe neza mu mutima utuje tubisabye tuvyize no mu izina rya Yesu Kristo amen karabataka nazanuju wazuye ije nige biranga kuvuga Yared Wanyange tukuzi ari Yared Wanyange mugabo bukaba Yared Wanyange team kubera iki hajya iyo ushaka gushika kure ujana n'abandi kuko mu gihe wewe ugenda wenyine ahantu utazoshika hari ahantu uzoshika bigasaba ko utuma amazi yo kunywa rero mu gihe uzawagiye wenyene umva bizosha bikugora kandi hajya ubumwe bavuga gute umugani ujanye n'ubumwe yega no zurafasha ubumwe nta muntu azumugani ujanye n'ubumwe bubiri buvura n'ubuvu ya nivyo nagire mvuge nanje bubiri buvura n'ubuvu ya tubiri ya kandi ngo hari ubumwe sato cimbata kivuka batanu hari ubumwe umva ibintu byose ubumwe rero no kugira ubumwe ni vyiza yuko tujana n'abandi kugira ngo tugende urugendo rurerure haje na Lionel Messi kugira ashike kurirakeneye abandi bantu baza kumuha ipasi nawe akayitanga nivyo vyiza iyo uhagenda wenyene ntabari ibintu biryoshe kurondera team mukorana byari byoroshe haje nta bintu vyama vyoroshe kubera intumbero yatumye tuja muri bino bintu twari dushaka yuko Makamba yari iryamye cyane twasaba ko tuyikangura tuyikangura dukore nabo bakanguke babone uko bishoboka hari abantu bakora nka Debondeni nasanze akora gusa ntimwari mumuzi aba banduru ndo namubwira ati mbwa warafise tara vyuka tuzo kupiga madaliyeri tujye hitira yarafise tara ndamubwira ati mbwa ngo tuyishira abona kugira ngo
turabe tuvyure n'abandi banyamakamba impano z'imakamba zivyuke mugabo na intumbero yuko turayishikako abantu ko baravyuka urabona ba Chris comedian n'abandi bariko baravyuka kubera babona yuko ibintu bishoboka. Umuntu wese aje muri Yared Wanyange team kugira mu mwakire mwisunga iki? Uvuze umuntu wese sintahura. Ndavuga ufise impano ya comedy agashaka kuza muri Yared Wanyange kugira mu mwakire mwebwe mwisunga iki? Ikintu cyambere nawe uracumva kiba gisabwa kiba gikenewe ni comedy. Turaraba kwishoboye. Tukaraba yuko hari umuntu usanga atayishoboye cyane ariko tukaraba yuko uwo muforomo mu bahafi yovayo. Hama tukaca tugwakira nta bindi bintu bisabwa. Makamba babuziye Yared Wanyange team abantu bumva bayakira gute? Abantu sinzi ukuntu bayakira ahubwo nimwe mwaca mutubwira nkamenyesha makuru yo muri ko muragenda hariya mwumva ati mubayivuga gute? Je yo mvuye Bujumbura ko era mwebwe. Bujumbura bayakira gute? Hariya Bujumbura barayivuga cyane. Kuko na Yesu ubwiwe yaraza abandi gusa ntiyari yiyizi. Yarababwiye arabaza abigisha biwe ba Petero bicenga ati hariya mwumva banyitande. Mwe biro nimwe banyakira gute? Bamwe bavuga ati bamwe bavuga ngo uri Yohana abandi bavuga ngo uri Naga. Rero nubwo ntiyari yize ukuntu abantu bamwakira. Rero namwe nimwe mwe kutubwira journaliste ati hari ibintu bimeze gute ahubwo tubwire twakeneye kubimenya. Bujumbura imeze gute timu Yared Wanyange ifise igihagaro kimeze gute bayivuga gute? Ndabamurukana Bujumbura kugira mura nyine babakunda. Baradukunda cyane gose. Doni mbara baramutse badukunze Bujumbura he Makamba carakemutse. Nagira nimwe vuga ati muvugishwa n'impegi wabo. Siko bimeze. Navyo birashika umuvugishwa ntaba yemegwa iwabo nico gituma keshi iyo ushaka gutera imbere urakita ukava muhira. Ora na Yesu yagwa muri Israel ntiyari gukura. Byabaye ngombwa akaza muri Egiputa. Rero akeshi nico tuma kubwira ati utanguye ivyashara ntuzokwizigire yuko simpaka bajya bagenzi bawe zijya nshuti ziba bakiriye bawe. Oya haragira igihe hari aho zijya nshuti z'abagenzi bawe kandi uzorabe bajya bagenzi mwakuranye bajya mu bana ntushaka ko batera imbere kukurusha. Hani gihe ubona yateye imbere ukamengura babaye ariko vyo bavyiza yuko ryoherwa mwene wanyateye imbere kugira ngo nawo mwigire kurabeho yaciye. Rero umuvugishwa ntiyemegwa iwabo ivyo birashobora gushika niko bimeze dutegezwa kuvyakira uko nyene. Kuki mukiri Makamba gusa kandi muramaze imisi mukora? Turi Makamba gusa gute ntavuze ko Makamba dushitseyo bosasa ibitenge. Ibujumbura Ibujumbura dushitseyo basasa ibitenge niyo turi Makamba gute? Ibujumbura nawe waje Buja yuzi kuri centre ville yaduze ngahi Makamba numva tukiri Makamba gute? Twaramaze gusa turi imbibe niko bavyita. Eko paswa mipaka mwarasatuye imbibe mugabo fizikema mbega ino mategura ibirori kuki mutategure kuri Bujumbura? Hariho ntwari wasiguye umva bashatse kuvuga gushika hari Bujumbura tugategura ibiteramo cyane gose. Turi mu migambi. Turi mu migambi kandi ivyo udafise abafatanya bikorwa nka Buja yuzi bagogira ubishikeko. Ariko nka mwebwe bisako tuca dukorana kugira ngo dushike ku ivyo bintu. Aje tuba twifuza erega urashobora kubona ati bajya abantu ndabazanye nibo kwinjiza kanoti ugaca ubitegura tugaca dukorana ibintu mwe n'ivyo majabo makene man hatawiye nabi nuvuga ko muragutumye ko muravugana yanyu mukaza mwebwe nta migaro mufise. I'm ready. Nayo je wizobona ngara none we ntitwasangiye ifiriti hajya wigeze ubona ngara ntabwo tusatwisa ifiriti ntabwo vyoroshe. Twebwe nta kibazo vraiment turakwakira tukavugana nta kugara hajya nta kamaro ko kugara kubera hari igihugu ugasanga wewe wiyononera. Hari igihe umuntu yo gutelefone ugasanga akurungikira igihumbi ujya kwibona ugaca umugara ko ngende umustar oya we muravugana ukatigeza icumviro ciwe ntaco bitwaye je naho ufise page ko views imwe usavye igano ndakiguha tukayaga. Yared Wanyange ejo ushaka kwizo bimeze gute? Timu shaka yuko azoba ari ikintu cagutse cyane. Ivyinshi muzobimenya mu mpera z'umwaka hari n'abanyamerika twatwize muri timu. Muzoyibona tugiye Abanyamerika abantu muri Amerika tugiye kuza tukomatirize muri timu ya Yared Wanyange. Rero timu amaje make twitege vyinshi dushaka mpuza makungu erega ibintu bitangura bukebuke dushaka kwanze here ngaha hatangura umu Yared timu ya Yared Wanyange uburundi hama ibe yisi mu misi turi mu gutangwa kina mu Congereza no mu Gishinwa no mu Kizambia kugira ngo tuguhonje mu Kizambia tuguhonje dufise abafana benshi Zambia muhema yake dutangure no ati shani bagamba ni chapo bwino aho chapo bwino mwino
aha yaravuze ati turahaye kaze Buja News ngahe Makamba turishaba bwino mu news avyumvise turi mutangukana no Zambia ico cyari kiganda oyo ico ni kinyanja turi mutangukana no mu Gishinwa no nje mu Gishinwa twumva amugishinwa Gishinwa n'uyu aho muri mukuri ashangwa cinca uwanci wumvise byaheze yemeye bakunzi ba Buja News Yared Wanyange team igomba gushika kure kuki namwe mutabashigikira ndazi yuko aha bari siho batanguriye kandi bafise intumbero bashaka gushikako rero ari bonyene ntibishoboka abantu musa amafaranga batemwe inoti bikorera akazi babyaza umusaruro sivyo niko ndavuga ivyo kora bitora ndibaza ivyo uri kwavuga ndabitahura gusa waruvuze ngo ko batadushigikira yutashaka ko abafise amafaranga nagomba ndakubeshuze twabantu baradushigikira bararaba video zacu barashaka amarike baragira amapartage kugira no kudushigikira muguvuze mu gisata c'amafaranga aha bari sawa y'abantu bafise amafaranga sawa babazi bafite umugongo yego okay abakunzi ba Buja News nakeka jambo ubwira ko barabara hari imbere na cyane cyane ko itimu yarimo abantu benshi mbwa habonetse baki none aba bantu kugira ngo baze ni barondeye canke hari abo warondeye canke nabaje bakwegera wewe maze cyo mukora timu twararonderanye hari abandondeye nabo narondeye hari abandondeye hakaba abo narondeye nubu biracameze uko harabondondera harabandondera no muri kazoza harabazondondera nabo nzorondera nuko nyene bimeze ntizo twumve ngo timu yasambutse uko byo bintu birababaze cyane mu yahaye Bujumbura cyane cyane amatimu menshi aratangura après 2 ans 3 ans kumva yuko umwe yari mu Gatumba uwundi ari mu Carama uwundi akaba ari ukwiwe none uko uraraba nk'itimu yacu ko ntiwayibonye yosambuka biciye igisambura amatimu ni satani no turi kumwe n'abakozi b'Imana wabibonye hagize akagorane gusa kaba baca basenga umva turi mu buryo bwose haje uje fizikema aturafisa bakarateka nawe ni wewe tabisa bakarateka oya nibanga wozo muntu uje fizikema kuduhungabaniza umutekano umva ntaho satana shobora rero abakuza Buja News bareme yuko timu yanyu iri solide ataho ikiraje iri solide cyane kubera niba itasambutse kare ubusho yoshisambuka urana je kwasavye igano ndumwe akubwira ati isako tatu kumwe na timu iriga igisambura amatimu no kwikunda yego kwikunda hajya je naca ndaguhereranya bagaca bo ntigano caheze bashaka ati vipi mugira ifoko tuhuza twese tukagira hane nka timu utabonetse sawa ntubabonetse mugabo bari bakubariye bari bakubwiye tuze kuhaba Makamba iri hamande ya Tanzania mbega muri timu yanyu muravuga igiswahili canke muracumba gusa muri timu ya Yared Wanyange nta numwe atazi igiswahili twese turazi igiswahili ushaka dusomborotse voilà bakuza Buja News murabizi yo kigaro cyakigira kirangire hariho ibibazo murambaza kugira ngo tumve yuko abantu babazi igiswahili twagiye Makamba niho turi dufise abakomezi bari ngahi Makamba kandi Makamba yahanuruwe na Tanzania rero tugomba turayiko bazi igiswahili ni ibibazo bitanu ngira mbaze aho muri hose mu ndabire maze muze kubampera amanota ni kibazo kimwe kiri mu Kirundi hanyuma muce mukishira mu Giswahili duhere kuri Yared Wanyange nyene umuntu avuze ngo kwitoza utunyoni ni gute mu Giswahili uri umugani oya nakajambo ko nyene gusa kwitoza utunyoni yego kwitoza utunyoni mu Giswahili sasa wowe usakuza n'ibibazo vyumvikana hey come look at this none uvuga twazi gutora inyoni erega hariho imvugo kwitoza utunyoni usanga siki none ubashaze uvuga gitahuye ico kintu nkaje sinagitahuye no mu Kirundi numva nifuza kumenya umuntu abo mazo kimaza mu Kirundi pasteur fashe na zero oya manzi dutaze mu Kirundi kwitoza utunyoni niki kwitoza utunyoni umuntu agenda yisamaza basi mwibarabara nkukura baraguturutse igene sasa yani ukaguma wisamaza ni kugikausha ukikausha voilà kugikausha mva kwitoza utunyoni mva kwisamaza ikibazo unao
ubu afise canke washaka kitu na nedire gite uzoshira ko oya twe ntitujanira umanza dusigurira umva ashaka tuvuga twito tunyoni uzoshuga kata oya umanza gasigura okay nawe naje ko twumve kwitoza utunyoni utunyoni duto duto oya yavuze yani kwisamaza umva kuja kwitoza utunyoni mugana kivuge mu Kiswahili yego kujishikisha tundege ni kujikausha ikibazo kigira kabiri arakajambo bakunda kwesha cyane kenshi nawe amagakoresheje rusihabaniha canke ambulance ya mu Kiswahili hinduka iguma mu Congereza kubera iki dahinduka ambulance jende ziko nyene tudaguciriyemwo tubwire nawe basi cyo oya je ndiko ndabaza ariko arabaza n'umjournaliste sawa rero sasa rusihabaniha hariho ni ambulance niko ndayizi mu Kiswahili kandi mu Tanzania wose umugembere saragutahura turi manda Tanzania bazokira kiganiro cyanyu commentaire gusa ushatse tuvuge rusihabaniha mu Kiswahili twogishiramwo mu izo mvugo nyene ni gutereye rusihabaniha rubebe wagonjwa mugabo Kiswahili ikintu cyose mu Tanzania gutahura ni ambulance ikibazo gira gatatu nawe yo kuribazo bitanu zo kubaza babuze kwihamenyo y'abatwenzi mu Kiswahili hujya ndundu navuga uvuze kwihamenyo y'abatwenzi mu Kiswahili mu Kiswahili kwiha amenyo y'abatwenzi oya gisobanuye iki kwanza banza bisobanure no kwihamenyo y'abatwenzi sindiko ndacyumva neza mu Kirundi kwanza banza bivuge mu Kirundi kugira ngo tubisobanure neza Ikirundi shizamuka biri mu Kirundi neza ico ni Kirundi gitomoye tuvuga mu Burundi bwose kiretse muvuze ko Makamba atari mu Burundi kwihamenyo y'abatwenzi ushatse uvuga mu Kiswahili bisobanuye iki kwanza kwihamenyo y'abatwenzi banza ugihe phrase nyene yikwiye kwanza mbere yuko tucumva fresh kwimaramaza no kwimaramaza wari duru murundi wewe canke nuru murundi oya je mu Tanzania ndumurundi nkogira nka mu Tanzania none ico kintu je navukiye muri Muragarazi hagati twari duhunze 94 duhunze hajya kuri ubwato hari mu kwa kane turavuka je navukiye hagati muri Muragarazi umva je ndumurundi nkogira nka mu Tanzania ndi hagati na hagati rero hari ibintu byinshi nzi mu Kiswahili ntazi mu Kirundi ahubwo je vyari koroha tubwira Igiswahili ati ibintu bishe mu Kirundi kuko hari byinshi tuzi mu Kiswahili tutazi mu Kirundi nk'ivyo kwamenya abatwenzi je ntavyo nzi ico ni Kirundi wize mu Burundi canke wize he je hamwe nizo mu nda ndi Tanzania primero wize he Tanzania kunza Buja News niyo mpamvu rero birasaba yuko ahubwo tubwire hinda amafarazi yavuge mu Giswahili twashe mu Kirundi mu kiganiro cacu nayo nateguye avugiye ya gatanu ntacu ingwati mu Giswahili zamana Hey, y'all come look at this. God have mercy upon us. None. Yaruja navuga nashavuga mu Kinyanja ingwati. Ingwati? Ingwati mu Kinyanja ufu zibonandi. Zibonandi ngo bino. Urashaka bino. Ikibazo ca nyuma ni na gaterme kandi mushinwa natabukivuga. Mushinwa? Magiriranire. Ya, kukaroroshe murakazi anose mu bakavuze. Waravuze gute? Vuga ifraze basi, vuga sentence ikwiye. Vuga ati abantu ni magiriranire. Rira ko kaja muri magiriranire mu Kiswahili. Nakonze. Sinajina konze kabisa namaza kubesha. Ngo gateye mu Kirundi. Kirundi wagatahuye. Magiriranire. Abantu magiranire yani je urangira nanje nkakugirira. Nkavuza n'ibishego. Oh yasivye. Kamano. Abatuza n'ibintu amaze. Ibintu tajanye. Urumva turavuga mu Giswahili aka tuvuge mu Kirundi. Ndifuza burakanga mu kwezi kwa kane zanye Igiswahili mugushire mu Kirundi. Abituja vyoro. Ngabo ubu tubahe 0 sur 10.
ya turabaha habiri ko acambere mu gitoyi aya wewe kuko umwigisha atanze ikibazo umwe manze gusaba explication nanze gusigura ikibazo na ikibazo gitanzwe wewe ariko ukosoye ni sawa kandi usanga wabajije utazi nawe none umaze kuduha 0 byose twabitoye manaka yabajije atazi Ega ari umunyeshuri usanga cyubwe nkakosora na mwarimu akavuga ati mwarimu hajya ahantu wewe umekosea okay reka tuvuge yuko mwarimu atubajije atazi oya kandi bakosoye none nko nize nko dukosoza na repose hamwe dukosore abakuzi ba Buja News magirane abanze dihere pose no dukosore cewe mvuye umbirizi igituma nakino dukosore amacho tubona tikeri nivyo twatoye ngomano bakosore ibujumbura bita ko bazi igiswahili Mugabe igiswahili cy'Ibujumbura bavuga naco kivanye cyo muri Kongo. Ega muri Kongo kivaze ega muri Kongo nta giswahili kiriyo. Nico gituma rero nemeye kuza ino rero nzanye ibibazo byaraniye abanyabujumbura. Numve kino Makamba muri mande ya Tanzania mubi. Ko bagize badukosoreye. Niwe cyo dukosorera gute tangiye. Wari kureka bari kwadutegeza bazi igiswahili kabaza kudukosorera kubera wewe mu kutazanye repose nawe mu guco dukosorera gute. Bakuza Buja News ni muduhinyisho. Muduhinyisho tujaniranya. Aya agwitaha nakubwiye nta humenera abafilozofe bariho abakarateka abasenga nta humenera aho cyose abahugaye bagasanga harugaye yani mbone yande mbere ijya ndirimba iyi ajya D1 kurukuta siyo yani bagasanga harugaye ni yande cameraman gutubwire cameraman ngo ntaboneka muri kamera kandi ni cameraman umukobwa twabwire uno munsi tuko dukamegwa na camera woman ntiyavuga cameraman ko bari umukobwa camera woman ni camera woman bari kora dukamera umukobwa mwiza cyane twaza kumusaba duhejeje aze kuza ngaha muri kamera bamuhonera wenye nazoboneka gute ijya ndirimbo ni yande D1 aya D1 ugasanga harugaye bagasanga harugaye bakunzi ba Buja News ikiganiro cyari kiryoshe cyabaye kirekire mugabo akajamo kanyuma mubwira abantu bari ko barabara bari Bujumbura bitege iki fizikema Buja twe ntitubwira abanyabujumbura nakubwiye twe ko tuzatwara tuyimbibe twe tubwira abatuye isi n'abari mu rugendo mwunu mwanya baja kuri Maris ko nabo nyene hari gihe batwana ama televiziyo bakaza bararaba babwire mu gifaransa ibiganiro bitandukanye pas de problème je lui dirai demain rero cyo no babwira abatuye isi abari muno mwanya hari abantu batuye isi muga batari ku isi bari mu ndege abantu barenga ibihumbi muno mwanya bari mu kirere nabo nyene niba batwanye ama telefone twabwire yuko timu ya Yared Wanyange tuziranye kuvunyisha muri 2026 tubabwire yuko dukeneye kubaka itimu mpuzamakungu itimu yihiganwa na ziya timu zo muri Amerika abantu bavuga ngo ntibikunda gute turipanze mu buryo bwose dufise imana dufise abakarateka dufise abize je ngaha je narize je natagoye ko n'amashuri atarabaho rero nago ndababwire yuko cigira he hari abayatanguje gaje bayatanguje bamanje kwiga amacaza gutanguza amashuri kugira mwige ibyo wari bwavyumviye wowe uzozuragaruka ko tuntu twishi uzomenya natwe tabwire yuko kandi tubakunda cyane kandi tubashimira ko mwara dushikika kuva tugitangura mwagiye murahangana n'abaduci intege ari abantu bagadukurikana bagiye barahangana n'abaduci intege umwe akaguca intege undi agacaza akafata we turiya rero turabakunda cyane gose turashimira na Buja News yatugende ngahi Makamba turahaye ikaze n'indi nyamakuru bikomeye vy'Ibujumbura akeza neti bijya byose bikomeye baza duha ibiganiro niyo ntumbero duvize yuko abanyabujumbura tubazana abanyamerika tubazana akaza kuduha ibiganiro rero twe dukeneye kubaka ikintu kinini ya cyane timu mpuzamakungu babwiye mu kinyanja nawe so ise timu yacu ni timu ya mene ina power ati mwine timu yacu ni timu ifise nguvu cyane pa 2026 kuri vitamine tifuna ati muri 2026 tuzowafutura tufina so bantu bamene batirangana hapo ati abantu tungana ngaho so tileta vitu vambiri sama ningi chape muduhe n'ibihumbi 2 ati twabahari mikashi ziko mu mbiri so 66 62 60 12 71 91
10 mwumvise ati abantu bavuze mwese muri 2020 mwese Okay. Akaja mu kanyuma nawe kuri Buja News n'abakunze ko baraba hariya. Murakoze cyane kuba mumpaye ijambo. Hanyuma ndabashimiye cyane. Ijambo wari urifise. Ijambo ndabifise. Urakoze mbabara kwanda guciriyemo. Kumbe narifise ijambo. Hanyuma rero ndashimiye cyane ni Buja Net News. Buja News. News gani kifaransa? News abari kintu gishasha. Ni icongereza. Yani ni Bujumbura shasha. Yani Bujumbura shasha. Ndashimiye cyane. Bujumbura yagutse. Behajya Bujumbura yagutse mu intara zingahe? Ni intara zine. Ndende. Si intara zine na makomine 4 intara ziri mu zindi. Sawa urakoze kumukosora. Nuko nyene. Hanyuma ndashimiye Buja News. Uwo manager wa Buja News. Wagira turabashamba. Yaratwaje kuduhenda ngo turabashamba ngo Bujumbura intara zingahe. Reka dushimire Buja News yo yiyumviriye kutugendera ngahi Makamba. Hanyuma ko nkuko Yared Wanyange yabivuze. Kutahize ko chef. Ndera tamwe kugenda reka ko ntahazi nkuko papa wa timu Yared Wanyange ayiti yabivuze turabashimiye cyane kandi nibindi binyamakuru wavuze ibinyamakuru bihe ibinyamakuru byo kwisi muri Amerika okay California bize biganiro bya California hariya zantuzeya ni hehega California Texas muzozi Makamba vraiment hama mudukoresha ibiganiro hanyuma turashimiye cyane abantu mwadukurikiranye sivyo none ego nawe ubabwiye iki muga pastor yahejeje yahejeje yavuze mu kinyanja twatanguye dusenga pastor ibwanza by'Imana turabikeneye ko bibana natwe reka dusenge uragorotse papa mu ijuru ukuntu abanye natwe mu ijuru umwanya nk'uyu washirira kutubana nagomba sigure yo sorry amasengesho ntibasigura uragorotse papa mu ijuru ukuntu abanye natwe tugwane ko dushika saturi bazima ikiganiro twa turi ko hano umwanya twamaze hano ijambo ry'Imana riravuga ati ngo babiri canke batatu bakoranye bavuga izina ryawe ngo buri kumwe natwe rero twizeye ko natwe bari kumwe natwe turakweze kino kiganiro dukore hano hantu ugishire mu bushobozi budasanzwe abantu bazobacakire neza turashaka commentaire z'umuruturutu uzutugwane zutugire neza tusatire bizembwe bikora inzira ryagera amen hariho abantu baraba ikiganiro kikarinda gihera sumu abone nta na like yashize ko nta comment abo nk'abantu bo tubabwira iki bafise mwe mugiye abantu mwe mu babafise kugira like cyangwa kugira s'abonner sitegeko nico kintu cyambere twomenya sitegeko gusa ikiba gikenewe abari gusaba kuko naje ubwanje hari ikintu ushobora kurabwa sansi nahize ko like birashobora gushika nk'abantu ntaci uko bashaka ariko niko kuri kumeze hari video ushobora kurabwa sansi nahize ko like ariko bari byiza kugira like kugira na partage kugira na comment ivyo vyerekana urukundo bagenda subscribe kuri Buja News abari ibintu byiza cyane sitegeko so n'est pas obligatoire gusa no gusaba nigisaba babone ba boss kaza gutegeka mu boss merci beaucoup bafasha kanya kugira ngo turabe like yawe ko yashizeko commentaire nuko ziba zitacange zine nta na kimwe commentaire mbe dukeneye zimwe zigiswahili mudufashe bano bantu batatu mu bakosore commentaire gira kabiri emission ari ryoce cyane gose utayiza kuyikunda sinzi ko ari umuntu akunda gutwenga merci beaucoup ako kantu ngo badukosora ugakuremo badukosora kuri kijya giswahili twavutse aya ahubwo baze gushima ko babize bamenye ivyo batari bazi kuko abanyabujumba nta giswahili bazi nk'iki mwadubwiye mwebwe oya twe turarenze usanga ari abandi bantu babarenze namwe badufashe baduhinyisha oya nta muntu atwenze giswahili ngaha uwa mbere arenze turanganya mwere murabambere uri nabanye uwa mbere arenze turanganya navuze uko nyene ni kuvuga uwa mbere akizi turanganya nta numwe turenze ariho merci beaucoup imana ibongera amagara merci po